Gulukutu awagulukude kumagulukude kamadoda iTLB itefetish amatshe excavator umadumeyana sekulukedekele kumadumeyana madoda cha angiphethe indaba ezitheni kodwa khona into encane nje bengifuna ukuthi ngiyichaze ngelinye ilanga ukuthi iyini angeze ukuyichaza namhlanje angichazi namhlanje ukuthi yini kodwa nje ukukuvezela lo isikhwama lesi isikhwama mkhulu ongichazela kuyathiwa nginesikhwama kunesikhwama kunani nani uma ungabheka nje lemva kwami kuyashunqa yabo kuyashunqa lemva kwami kuyashunqa ngiyana uNdlondlo bashisa lapha emva kwami uthi nje okongithinta lo ucijile lapha sikho ke lapha ubuka emva kwami kuyashunqa kade ngikhuluma nabadala abangasekho abanikazi balomsebenzi engibahloniphayo ngibabikela ukuthi cha kusasa ngiyindlela neqiniso thina masihamba sicela bakithi abangasekho ngoba basivulela indlela esihamba ngayo thina masihamba sicela bakithi abangasekho ngoba basivulela indlela lesihamba ngayo ya Gulukutu ngiyahamba ke kusasa sengibikile la gogogo nomkhulu ukuthi cha ngindlela neqiniso ngiyakwenza umsebenzi wabo ngizofika ngibageze kulowa muzi ngifake ikhonkwane benza nomsebenzi ke ukuthi babike umuzi ngiyosebenza nje kusasa ngiyosebenza eGoli eSprings babona nje ngelocation yabantu send location ngizokubona kuneyinkabi angizukulala nje lapha engiyosebenza khona kuneyinkabi bengifunda nazo ongoye uthi uma ngiqedile umsebenzi ebusuku ngithi azingilande ngeyimoto mina ngizohamba ngetekisi ngisuka la ngihamba ngetekisi ngifike ngisebenza bese ngithi weyinkabi ngilandana ngizolala kunina lapha noma sema hostela noma ikupha ngazi ukuthi bahlala apha abanye mina iGoli la ngehlula ngaze nguthola ngangihambe nje ngiyofuna ukufundisa eGoli ngafika ngalesa sikhathi 2018 sekukancane uqashwa kwabantu ngaba ngiyisebenzela khona la empangeni lanqaba ihlozi lathi cha sosenza la empangeni nomsebenzi wabadala futhi uzowenza khona la empangeni ngaba ngenza wona ke umsebenzi wabadala isikhwama nasi isikhwama yini isikhwama sithathwa umuntu onjani isikhwama ningasithatha nonke ekhaya kini sithathwa yiwo wonke umuntu osekhaya benesigodlo wonke umuntu yasebenze sisuke sesinzima kuma sesinjalo isikhwama nasi isikhwama lesi akhobhodlela la akukho mali akufakwe imali akukhulu kuphela uma sengihamba zonke izinto engihamba nazo ngizoyiqoqa ngiyifake la zonke ngiqoqe kahle ngifake lesi sikhwama lesi ke esinye esikhulu lapha ngizobe ngifake khona nempahla zokushintsha ngoba ngiyakwela ukude angizukuhamba ngibuye mina nje isikhwama esasilapha izalukazi zasemankwanyana nezayisiza abantu ngokuthandaza asikho angisazi isikhwama esasilapha ugogo mamthimkhulu angisazi manje nasi isikhwama saka angisazi nokuthi sasinjani sasumbalo njani oyothatha lo msebenzi ngoba nje ngisho manje labantu ngithi mina noma ngingasekho yizeke kuneminyaka engifisa ukuyihlanganisa futhi sebangitshela ukuthi wena uzohlanganisa iminyaka engaka ngatshelwa kudala ukuthi kuneminyaka nje ethile many decades engizowahlanganisa nje lokhu ngahlanganisa abanye bathi hawu wena wathi una 25 ngihlanganisile u31 nginga above 31 years kodwa nje lokhu ungabona lokhu nje ama decades nje bese ngithi kulena ke sengimile sekumusa kaNkuluNkulu sengihambile akekho oyobe elapha ngayo oyobe phatha lesi sikhwama
uma kungukuthi uyolapha kuyoba kancane mhlambe ngiyohamba ngisho naso uma kuthiwa sengilele mhlambe futhi ngiyobe sengasishintsha mhlambe sobe sesaguga kodwa ke yini ke isikhwama sokulapha sikhuluma ngesikhwama sikhulume ngetopic yesikhwama isihloko sesikhwama ngoba ngumuntu wesiZulu phela mina ngifundisana nesiZulu isikhwama siyini isikhwama ayikho inyanga ehamba iphethe ilengisa ibhodlela ngapha ibhodlele ufaka ndawonye esikhwameni bese uyahamba injalo nje indaba thatha leso sikhwama ke bese siyabuya lokhu sibuya ke isikhwama umlando uyiphinda nami wayiphinda nami umlando iTLB itsheje lisuke esikavetha ifelite ithi impilo yomuntu ngiyabonga.